Ur bourk bihan antronoz Lyon, kêr Lyon, ha kant kilometr tamm pe damm hag eno eo bet kavet ur kalander, kalander ar Gelted hag an doare da aozañ ar galander-se a zo nav warn-ugent devezh pe 30. Setu eo ur kalander a glot gant al loar, n'eo ket gant an heol. Se a teuio diwezhatoc'h. Hag dre-se, hag war dachenn ar matematik, eo kenkoulz eget hini a vez graet bremañ. Gwell a rez pep pevar bloavezh ez eus nav warn-ugent e miz C'hwevrer. Setu an holl sistem a zo mat, me eo un doare all da welet hag da soñj ivez Hiriv an deiz war ar planedenn-mañ ez eus meur a dud a zo o vont gant ar kalander al loar eget kalander an heol. Setu eo an dra implijet implijet kalz hiriv an deiz. Hag ha peogwir am eus graet un tammig ger diwar-benn an degemer, goude e goulenn diganto deus pelec'h a teu ar Vreizhiz ha deus pelec'h a deu ar Gelted. Setu ar Vreizhiz aes a-walc'h eo skrivet warnañ. Setu deus pelec'h a teu ar Vreizhiz neuze. Breizh-Veur. Ya, hein. Hag ni amañ tal-kichen Kastell o deus tro da welet meur a wech ha me bep deiz ivez Brittany Ferries. Hag e ouezez Tiny is joli hein, setu Tiny is ivez bihan. Setu Brit Tiny, Petite Bretagne. Peogwir en tu all ez eus Grande-Bretagne pe Great Britain. Setu an dud amañ a zo o tont deus Breizh-Veur hag arabat disoñjal, me me vo lavaret diwezhatoc'h, deus Bro-Iwerzhon evel-just. Setu ur goulenn diaesoc'h, deus pelec'h e teu ar Gelted? Kredabl 'peus lennet traoù diwar. Kreiz Europa, ya. ya hein. Setu me zo en tu all deus 50 vloaz bremañ, setu kemer a ran war banniel evit lakaat din ar soñj e teu ar Gelted kozh lakaomp 2000 3000 kent Jezuz-Krist deus ar mor du. Hein. Setu va e skrivet war ar banniel ivez. Hag goude ar re-se o deus diskennet war-zu ar Pakistan, ha India hag Bangladesh. Marteze 'peus lennet levrioù diwar-benn se. E Bangladesh eus ivez kalz menhir ha dolmen. Hein. Da lavaret bechoù evit unan pe evit ur strollad tud. Setu ez eus traoù a zo bet kemeret ganto eno met pezh eo da kompren da'm soñj hag peogwir ez eus anv deus an dra-se war bord ar mor amañ eo pouez an dour, ar galloud an dour o deus komprenet eno. Setu hiriv c'hoazh e peus kalz tud e bro India o gwalc'hiñ o penaos o c'horf pe o empenn e saozneg eo soul, soul music. Penaos e vefe lavar L'âme, ene, ya, an ene. Setu dre chañs d'ar mare-se e oa mat ha sklaer an dour. Hiziv an dour e-barzh ar gañj n'eo ket anat setu eo evit an ene kentoc'h eget evit traoù all. Gortozit 'm eus un dra da lavaret d'an dud o pellgomziñ. Alo, ya ?